Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаиҩит Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс Баграт Божьгәа иҟаҵаразы. Баграт Фазлыбеи-иԥа диит 1973 шықәса ананҳәа мзазы Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан. Москватәи аҳәынҭқарратә асоциалтә университет даушьҭымҭоуп. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан атәылахьчара аминистрра аҳәаахьчаратә архәҭақәа рҟны арра маҵзура дахысуан. 2003 шықәса инаркны аус иуан Гәдоуҭа араион ахадара асоциалтә еиқәыршәара аҟәша аспециалист хадас анаҩс аҟәша аиҳабыс. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аҟәатәи ақалақьтә еизара ахәаԥшразы Беслан Ешба икандидатура наишьҭит, уи анаҩс Аҟәа ақалақь ахадас ишьақәырӷәӷәаразы. Азакәан инақәыршәаны ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа Аҳәынҭқарра Ахада ишьақәирӷәӷәоит ақалақьтәи араионтәи еизарақәа рҟны ианалацәажәалак ашьҭахь. Аслан Бжьаниа иусԥҟала аинрал-маиор Владимир Арлан Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ имаҵзура аҟынтәи ихы дақәиҭтәуп. Владимир Арлан ашәарҭадаратә маҵзура дахыԥхьаӡалоуп. Иара абри аусԥҟала атәыла аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Заал Хәарцкиа. Уи диит 1985 шықәса нанҳәа мзазы Ленинград ақалақь аҿы. Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа диԥоуп. 2006 шықәсаз далгеит Ажәларқәа реиҩызара Урыстәылатәи ауниверситет Шәачатәи афилиал аҭоурыхтә факультет. 2008 шықәсазы иара убри ауниверситет аҟны агуманитартәи асоциалтәи наукақәа рфакультет аҟны амагистратура хиркәшеит. 2008 шықәса, 2010 шықәсазы Аԥсны арбџьармчқәа рҟны арра маҵзура дахысит. 2011 шықәса раахыс аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзураҿы еиуеиԥшым амаҵзурақәа ныҟәигон. 2012 шықәса, иара убас 2018 шықәса рзы Урыстәылатәи Афедерациа афедералтә шәарҭадаратә маҵзура академиаҿы иквалификациа ашьҭыхразы акурсқәа дырхысит. Дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара драбуп. Аԥсны асанитар-епидемиологиатә ҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩхеит. Абри атәы иҳәеит иахьа ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥызгаз агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Китай ицәырҵыз ачымазара ҿканырра ҟанаҵеит ҳреспубликаҿгьы. Иара мҽхак арҭбаанӡа атәыла анапхгара ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәан, ирылаҳәан акарантин. Аха аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳара маҷк ҳаҽҳарҭынчуа ҳалагеит, ари аинфекциа ҳавсны ицап ҳәа. Эпидемиологическая ситуация несколько ухудшилась. Вчера также были вновь выявлены четыре пациента. Это вот из числа наших курсантов. Их количество составило четыре. Они все госпитализированы в Гудаутскую центральную районную больницу. Как известно, она у нас ковидная клиника сегодня. И на сегодняшний день, соответственно, в этой больнице на стационарном лечении находится 20 пациентов. Состояние их всех удовлетворительное. Они проходят весь комплекс необходимых лечебных мероприятий на сегодняшний день. Если говорить в целом, то за весь период развития пандемии в мире у нас в республике, значит, зарегистрировано 24 случая заболевания, из которых известно, что вот одна пациентка, ранее находившаяся на лечении в Гудаутской больнице, скончалась. Трое выздоровели и находятся дома. Аминистр иҳәеит, ачымазара ҿкырцәа иалоуп ҳәа гәҩарас ирымоу рнализқәа абактериологиатә лабораториа аҟны ишгәарҭо. В рамках республиканской бактериологической лаборатории осуществляется ПЦР-диагностика, абсолютно достоверное исследование. Вчера мы также приобрели экспресс-тесты для диагностики вот иммуноферментного анализа на 1000 исследований. То есть, соответственно, и эти экспресс-тесты, они будут использоваться по назначению там, где это необходимо, по соответствующим показаниям. Урыстәыла егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аҩныҟа иаауа ҳтәылауаа ҩымчыбжьа акарантин аҿы иҟазароуп, аиҭанеиааира азин рымамкәа. Ус еиԥш иҟоу ҭыԥуп аԥсшьарҭа аҩны Аиҭар. На сегодняшний день там 187 человек, а было 268. Все они в положенные сроки будут обследованы. То есть и сегодня взяты образцы, значит, биоматериалов, которые направлены в баклабораторию. И в случае, значит, отрицательных результатов все будут отправлены домой. Вчера мы выписали 52 человека. Уажәы акарантин иаҳа ирԥсыҽуп Аԥсны, аха уи иаанагаӡом ачымазара аҿкы ацәырымҵырц азы изықәныҟәатәу аԥҟарақәа ҳрыцәхьаҵыр ауп ҳәа. Послабления коснулись только условий работы рынка. Продуктовые магазины, безусловно, работают. И что касается транспорта общественного, скажу, что здесь возникали определённые проблемы, вы знаете. И то же самое касается и системы общепита. Ведь в общепит должен быть в рамках этого распоряжения открыт, но с определёнными условиями. Вот сейчас осуществляются проверки, тщательные проверки этих заведений. Там, где не будут соблюдаться санитарные правила и нормы, ну, они чётко прописаны, имеется в виду там социальная дистанция, незначительное количество людей, так как массовые мероприятия, все они запрещены. Это ношение масок для персонала, который там работает, и перчаток. Это проведение дезобработок поверхностей и так далее. Всё это должно выполняться. Если этого не будет, любой объект будет закрыт в тот же день. Тамаз Ҵахнакиа иҳәеит, даҽа ҩымз рнаҩс еилкаахар шалшо ачымазара аҿкы ахымҩаԥгашьа. Аԥсны акәзар, ҳазну амза 31 рзы Ԥсоутәи аҳәаа аадыртыр алшоит, аха усҟан ҳасаб азухоит Аԥсни Урыстәылеи ачымазара аҿкы аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа. Аминистр иҳәеит, 800-ҩык ауааԥсыра шгәарҭахьоу ачымазара аҿкы рыхьуо-ирмыхьуо ашьақәыргыларазы. Ахәшәқәа ракәзар, 700-ҩык ирызхаша рымоуп. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа аҿы рҭыԥ ыҟоуп 350-ҩык, зныкала 50-ҩык аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭарҵарц рылшоит. Аминистр иажәақәа рыла, иаарласны иааргараны иҟоуп акомпиутертә томограф. Тамаз Ҵахнакиа убасгьы иҳәеит атәылауаҩ шәҟәқәа ахьырԥсахуа ауаа рацәа реизара шиашам, избанзар, дара рыбжьара имаҷҩым абыргцәа, аӡәгьы дрықәныҟәаӡом асанитартә ԥҟарақәа. Убри азы асанепидстанциа аусзуҩцәа адҵа рысҭеит ари азҵаара иахылаԥшырц азы, иҳәеит аминистр. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Беслан Ешба аколлектив дыдирдырит ихаҭыԥуаҩ ҿыц Автандил Сурманиӡе. Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Автандил Сурманиӡе занааҭла диуриступ, далгахьеит Башкириатәи аҳәынҭқарратә университет. 2010 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа Аҟәа ақалақь ахадара актәи аҩнусбарҭа аиҳабыс дыҟан. Аҟәа ақалақь ахадара ареформақәа азыԥшуп, урҭ анхыркәшахалак ашьҭахь еилкаахоит ақалақь ахада ихаҭыԥуаа иарбан хырхарҭақәоу иҳәаақәырҵо, иҳәеит Беслан Ешба. Зегьы аус еицәа. Новый заместитель руководителя главы администрации Сурманидзе Автандил Африканович. Хотел бы тех, кто не знает, познакомить вас. Человек с опытом работы в коммунальном хозяйстве, ветеран Отечественной войны, порядочный человек. Вот мы планируем работать вместе дальше. Прошу любить и жаловать. Вот, надеюсь, что у нас будет слаженная, очень эффективная работа у всех тех, значит, которые задействованы будут в курировании тех вопросов, которые будут под его началом. Значит, вы, как знаете, у нас идёт только формирование. Вот, впереди предстоят определённые реформы. Как только мы их завершим, значит, все работники администрации будут знать, кто за какое направление заместителей будет отвечать и курировать. Абра сахьшәылаԥшуа, издыруа шәоуп зегьы ара, ақалақь аҩныҵҟа хәыҷык аус зухьеит. Абра Беслан Федор-иԥа сааганы, уааи ҳәа усывагыл ҳәа ансеиҳәа, мап ицәысымкӡеит. Ҳаԥхьа аусқәа рацәаны иоуп ақалақь аҿы, ҳаидгылан, ҳаивагылан, аструктурақәа зегьы аус еицаҳур, агород ҳарԥшӡап ҳәа ус сгәы иаанагоит. Агород ҳарԥшӡароуп, ҳауаажәлар ақалақь аҿы инхо ргәы иахәо, дара ирзыманшәалан аусқәа аҭагылазаашьақәа ҟаҳҵар, асасцәагьы ргәы иахәоит, зегьы ргәы иахәоит, иҭабуп идуӡӡаны сахьаашәыԥхьаз. Са сзын аӡәгьы дыԥхашьап ҳәа сгәы иаанагом, сҩызцәагьы саазыԥхьазгьы схы сырԥхашьарцгьы сгәы иҭаӡам, абзиара шәзыҟалааит зегьы. Иааиуа аԥхынтәи аԥсшьаратә сезон аҽазыҟаҵара иазкыз аилацәажәара мҩаԥысит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы. Акурорттә аамҭа қәнагала аԥыларазы аусбарҭа аҟәшақәа зегьы рнапхгаҩцәа анапынҵақәа рыҭан. Зегь раԥхьаӡа иргылан амшын аҭаларҭақәа ахьынӡазыхиоу агәаҭара, аиқәырхаратә маҵзурақәеи урҭ ирыхәҭоу амаругақәеи рыла реиқәыршәара, насгьы аӡҭалара азин ахьыҟам аҭыԥқәа ралкаара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган иахьа агәаҭарақәа ирыцылҵеит. Уажәазы лара даҭааны илбеит Аҟәа ақалақь Гәымаа рымҩа инаркны Камана ақыҭа ашҟа ицо амҩа. Ари ахырхарҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иахьазы аусурақәа рыбжа мҩаԥгоуп. Аҳҭнықалақь аҿы иҟоу Гәымаа рымҩа инаркны Камананӡа уназго амҩа 2017 шықәсазы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркын. Ари амҩа аура 15 километр инарзынаԥшуеит. Амҩа акаҭрани абетони рықәырҭәара адагьы имҩаԥган ацҳақәа рырӷәӷәареи адгьыл мҳәазарц азы аусурақәа. Аиҭашьақәыргыларазы раԥхьатәи асметатә хәаԥса инақәыршәаны иазоужьын 110 миллиони 920 нызқь мааҭ. 36 тысяч квадратных метров до сих пор не уложен. Сроки нарушены, графики нарушены. Так, у нас контракт был когда заключен? В 17-м году. С 17-го года долгострой получается у нас на 3 года с переходящим на 20-й год. Да. Стоимость контракта? 100, 110 миллионов. 110 миллионов, 15 километров, из них сделано 40% объема работ, Да, так? По асфальтобетонному покрытию 68 миллионов контракт. Все остальные контрактные обязательства, да, выполнены. Искусственные сооружения все сделаны или нет? Все сделаны в 17-м году и Приняты, там вопросы есть к качеству работы? Никаких. Нет. Амҩа аиҭашьақәыргылара иаҿу ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны мҩаргылара аиҳабы Борис Ачба иажәақәа рыла, ас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит аиқәышаҳаҭра иаҿыз аусбарҭақәа рус ианаамҭаз иахьаламгаз иахҟьаны. По большой просьбе сельчан, значит, села Поквась и вышестоящих, данную организацию нашу перекинули в Поквась на ремонт дороги. По смете было 84 миллиона, мы выработали 11,2 километров, где-то на 45 миллионов. Два этапа поданы были КСки на 30 миллионов и на 15. Однако платежи 3 года никто не осуществлял. Вот и наложились долги на данную организацию. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр иазгәалҭеит, аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны амҩа аиҭашьақәыргылара иақәхарџьхараны иҟоу аԥара ҵәахны ишышьҭоу, апроблема зыхҟьо аусура аангылара шакәу. 3 года объект не ремонтируется, финансы выделены. Если у вас были поручения, значит, надо было пересмотреть контракты, остановиться, сделать взаиморасчёты с вашим заказчиком для того, чтобы не оставлять задолженности, и поручить другим подрядчикам эту работу сделать и довести объект, завершить его в установленные программой сроки. Вы понимаете, получается, что у нас идёт изменение стоимости фактической, может быть. Вы же понимаете, что цены меняются. Соответственно, необходимо увеличивать расходы. Объект стоит, люди ждут. Анонсировалось, что программа будет завершена в определённые сроки, и люди увидят дорогу. Но мы не можем допускать такое серьёзное отвлечение средств. Деньги заморожены 2 года. За эти деньги можно было сделать и другие участки в том числе. Амҩа аиҭашьақәыргылара зхахьы изгаз аргыларатә усбарҭақәа аплан иахьымӡозар, аусурақәа рынагӡаразы даҽаӡәы дадыԥхьалахоит ҳәа лҳәеит аекономика аминистр. В связи с тем, что у подрядной организации нет возможности, нет возможности продолжать работы, мы рекомендовали подключить другую субподрядную организацию. Более того, я знаю, что есть договорённости с иной субподрядной организацией, с асфальтным заводом, который готов продолжить и быстро завершить эти работы. Аекономика аминистр аусурақәа знапы рылаку аусбарҭақәа адҵа рылҭеит мчыбжьык иалагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иацырҵарц, аамҭалагьы ҩымз рышьҭахь ихдыркәшаразы. Саид Џьарсалиа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҟәланырхәа, Дәрыԥшь, Мгәыӡырхәа, Абгархықә ақыҭақәа рҿы аинвестициатә программа 2017-2020 аҳәаақәа ирҭагӡаны зышьҭаҵара иаҿу аӡымҩангагақәа ирызкны Аԥсны аекономика аминистрраҿы имҩаԥысит аиԥылара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган еилылкаауан аӡымҩангага ашьҭаҵара аганахьала аусурақәа ахьынӡанеихьоу. Аиԥылара иалахәыз ари аус знапы алаку азааҭгылеит ари азҵаара аганахьала аусқәа рҭагылазаашьа. По данному направлению в 19-м году был заключён государственный контракт на проведение работ по прокладке трубопровода общей протяжённостью 22,5 километра, общей стоимостью 100 с лишним миллионов рублей. Если быть точнее, там 101. Значит, на сегодняшний день объект и мероприятие не завершено. Выполнено порядка 55% от объёма запланированных работ. К сожалению, на данный момент не на всех участках, там их четыре, но проведено на одном, на двух работы приостановлены, на одном из них ведутся, а один на стадии завершения. Как мы подытожили сегодня, есть вопросы финансового характера в связи с тем, что, ну, на мой взгляд, немножко усложнённая схема реализации работ была использована, потому что там фактически в цепочке фигурирует несколько контрактов, в том числе договор генподряда и два договора субподряда. И в связи с тем, что договором было предусмотрено, что субподрядчики работают на давальческом сырье, соответственно, возникли финансовые несоответствия между фактическими поставками, объёмами выполненных работ и объёмом финансирования, который был фактически осуществлён. Значит, мной даны поручения Управлению капитального строительства и генеральному подрядчику провести акты сверок до пятницы, определиться с текущим положением дел по финансированию объектов и по факту выполненных работ, и даны рекомендации в ускоренном режиме завершить работы в ближайший месяц. Аҳәынҭқарратә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» Афон ақалақь афымцеихшарҭақәа ҩба рҿы аусурақәа ирҿуп. Урҭ мҩаԥысуеит 2017, 2019-тәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Гәдоуҭа араион иааизакны афымцацәаҳәақәа реиҭашьақәыргылара аинвестициатә программа аҟнытә 30 миллион мааҭ азужьын. Жьҭаарамзазы аплан инақәыршәаны Афон ҿыц аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит. Афымцеихшарҭақәа хԥа ирҿыцны еиҭашьақәдыргылеит. Абри ижәбо ахыбра 60-тәи ашықәсқәа рзы иргылан. Убарҭ ашықәсқәа раахыс 2019 шықәсанӡа араҟа иҟан афымцеихшарҭа аномер 337. Иахьа афымцеихшарҭа еиҳа иҿыцу хыбрахь ииагоуп. Амыругақәа зегь ԥсахуп. Абраҟа иԥсахуп оборудование, высоковольтное оборудование, иҿыцны ащитовойқәа роума, низковольтное оборудованиеқәа, ащитовойқәа рызегь ҳаԥсахит, атрансформаторқәа мощностьла иҵегь еиҳау иқәҳаргылеит. Ҳарҭ абри аподстанциаҿы иааҳгеит акабельқәа, иҵегь зымчхара иҳараку, аток шьҭырхратәы ҩ-цырак иҿыцны ишьҭаҳҵеит. Арезерв ҳасаблагьы иаргьы иҵегьы амчхара ҳаиӷәӷәахоит. Иԥсахуп 3 километрак рҿынӡа афымцацәаҳәақәеи ашьаҟақәеи. Даҽа убриаҟара анышә иҵаҵаны имҩаныргеит. Ари ижәбо афымцеихшарҭагьы шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылоуп. В примечательном месте около озера с лебедями в Новом Афоне нами проведены работы по капремонту здания РП. Установлено новое оборудование, также высоковольтное и 0,4. Установлены новые трансформаторы. Выполняется капремонт здания, это перекрытия, заливаются новые полы, выполняется или выполнена подливка фундаментов под оборудование. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ари афымцеихшарҭа ахыбра ахыҵәрагьы ашәра апланс ирымоуп. Иара убас ирыԥсахуеит уи ашәқәагьы. Ақалақь агәҭа иргылоу афымцеихшарҭа атуристтә қалақь Афон ҿыц аԥшӡара ԥхасҭанамтәырц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла ашьыжь аҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, уахынла 21, ҽынла 21, 26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.